Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Kuki Gaonbura Association President Paling Kenen pen Singhason Anglong along Manipur pen nangkebe Kuki refugee bang 1000 Singhason Anglong along Kuki arong alongsi do pu aphuthak angton pen peklardakji aphansi pherangke amei kangni. Non malom hur kecho-idut mate pherangke amei do pen rat chari asong atum lamthe kachepangjar seroi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke athengno lam kapangdakpon Manipur alongri arlo ron thama kedo pen ajok Kuki akhei atum Karbi Anglong alongri arlo Singhason Anglong Kuki arongsi bang 1000 armu nangkachepachong pu alam Kuki Gaonbura Association ameiphu Paling Kenen pherangke amei phasi Karbi Anglong angkangpi aphan klardak pen lamthe kethanpon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang Karbi Anglong arlo Singhason Anglong along Kuki akhei atum bang suri suri nanglutsi Manipur alongri ron thama pen kachepajokjisi ladak nanglut tanglo pu kapachethangdet pen aphi Singhason Anglong along kedo Kuki akhei atum aphan Kuki Gaonbura kedo-an Karbi Anglong Autonomous Council CEM chamber along hanglapsi Kuki Gaonbura Association pen Kuki Gaonbura bang 50 lapen Kuki Student Organization, Kuki National Assembly kedo-an Kuki akhei kejaponlin atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM chamber along chetongdamsi chingki chethan chingvai amei doponlo. Lapuson apor ahut Singhason Anglong pen kevang a-Kuki atum pen chingki chethan chingvai ahut memorandum sita pitekanglo. Lapen labangso a-meeting ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen arjuponlo. Manipur State pen Kuki bang 1000 armu Singhason Anglong arlo nanglut tanglo pu ko-an ahok pu karju ahut Kuki Gaonbura Association ameiphu arjapsi CEM aphan lamthe chepaklangdunlo. Singhason Anglong nelitum arong mate nelitum area alom ke akimi lapuson Manipur alongri along ron thama kachethur pen nangkebe keche Kuki refugee ke ave pusi lamthe thandun pemelo. Lapen neli CEM aphan thakdunlo. Nelitum arong along Manipur pen nangkebe keche Kuki refugee atum aphan bang suri suri atum aphan kosonsi chak thekpo ma? Atheke nelitum mena anke kecho kejunji aphan kadure. Kedole kosonsi bang suri suri aphan kecho kejun adim tarpi unji ma? Jongsi ahokpet Manipur State pen Kuki akhei atum ladak Singhason Anglong nanglut binong pulote nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan lamthe nangpalevekji pusi neli lamthe klardak pen thakdunlo pusi Kuki Gaonbura Association ameiphu pen pherangke athengno lamthe thanpon. Lapuson kachingki kachethan kachingvai ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang amena chamber along lamthe kethanpon ke jongsi Manipur State pen nangkebe keche a-Kuki refugee atum do pulote latum aphan relief camp thikpisi mo Manipur monsam vanlote puthot kona pensi kevang ma puthot alanglitum aphan pachedam-etlonang puta CEM ningjepon. Sonsi Kuki Gaonbura Association ameiphu pherangke athengno CEM kaningjepon alamthe thanpon. Lapen nelitum Karbi Anglong arlo kedo a-Kuki kedo-an a-leaders atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM athengno mamatsi lamchak chipitekanglo. Jongsi Manipur State pen nangkekat mate nangkebe keche a-Kuki do pulote nangpachini serakpo. Lapen monsam aphan ke kaike apor seta cherap chetodunvekpo pusi nelitum CEM angno chechakdunlo. Sita pini arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM chamber along chingki chethan chingvai cherai peme aphi pini puthot Karbi Anglong Autonomous Council pen KSA hamphang asong atum aphan Singhason Anglong nangtoisi Kuki akhei atum nangkachepachong doma avema pu nangkelang mate nangkahumri ke nelitum Singhason Anglong kedo a-Kuki atum ning kangsamse dokoklo. Atheke chingki chethan chingvai petep peme-et aphi ta non lapusonsi nelitum along hamphang asong nangketoi thu ke ningduklo. Lam kachingki chingvai chethan pon naklo pusi lamthe chepaklang pon. Kapadusi nelitum pini pherangke amei along pen lamthe chepaklang ponlo. Manipur alongri pen nangkebe a-Kuki atum lake kedamtang 2023 aningkan ahut Sukhanjan edondonni nangdolo. Lapen Manja seta edondonni dolo. Seta nonke latum halaso aningkan mamatsi puthot Manipur chedam thulaplo. Lasi monit kimi ke avelo, lake klardak alamlo pusi CEM athengno ta than tekanglo. Lapen non jongsi akimi kevangthu dokok pulote tongsekot pen chingki chethan ponji aphan chesik dinglo pusi ningje pon. Lapen jongsi nelitum aphan lapu-an ning kachethe avedetlo pulote nelitum gaonbura bang phokep dopo lapen Kuki National Assembly, Kuki Student Organization lapen Karbi Student Association lapen Karbi Anglong Gaonbura Association kedo-an Karbi Anglong Autonomous Council along Clarification Committee sengpondetlo nang puta ningje pon. Lapen kapadusi kachiningri ponji ke lahelo. Nelitum aphan nangkroi dordesi inglong arlok kaprek kaprek hamphang asong atum Kuki akhei akimi doma avema pu nangkelang chari kevang ahut mane mane atum adak nangkachejokdun kopine alam dokok pulote kemesen angthek kalidetpo. Lasi chiningrilo kemesen aphan le klempon rappetlo nang pusi pherangke amei along pen ningje pon. News report, Karbi Anglong News Channel. আজি মই এই কাৰ্বি আংলং সমস্যা আৰু বিষয় লৈ এক দুইষাৰ কথা মই ক'ম। মণিপুৰ 2023 গণ্ডগোলত এনেকুৱা এটা ভাইৰেল হৈছে, মণিপুৰ পৰা কুকি মানুহ মাইগ্ৰেণ্ট বহুত মানুহ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত সোমাইছে বুলি কোৱা ভাইৰাছ ভাইৰেল হৈ গ'ল। তাৰপিছত আমি সেইটো মিছা কথা হয়, সেইটো ফলছ এলিগেশ্যন, সেইটো আমি ভাল লগা নাই। গতিকে আমি CSO, Kuki National Assembly, Kuki Student Organization, Human Right, Kuki Gaonbura Association মিলি পেলাই ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক আমি কথাটো জনাই পেলাই, মেমৰেণ্ডাম দি পেলাই আমি এইটো বিষয় লৈ তাৰ লগত আমি আলোচনা কৰা হৈ গ'ল। তাৰপিছত আকৌ CM Tuliram Ronghang ছাৰে গোটেই কুকি CSO, KGBA, Kuki Gaonbura Association, Kuki Student Organization আৰু Human Right, Kuki National Assembly মাতি পেলাই আকৌ ভালকে বুজাবুজি আমাৰ কুকি আৰু কাৰ্বি মাজত হৈছে। আৰু তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰো আমি ধন্যবাদ দিওঁ। সেইটো বিষয় লৈ যোনদিনাখন মাতিছিলে, আমাৰ কুকি গাঁওবুঢ়া এছ'চিয়েশ্যন চেয়াৰমেন লগত আমি বহুত ক'লো। তাৰপিছত কি আলোচনা কি হৈছে, কি ব্যৱস্থা হৈছে, মোৰ গাঁওবুঢ়াই ক'ব। মোৰ ইমান, মই ক'বলগীয়া ইমান দীঘলীয়াকে নাই, ইমানতে মোৰ সময় শেষ কৰিম। এই গাঁওবুঢ়া চেয়াৰমেনক আমি সময় দিছোঁ। নমস্কাৰ, মোৰ নাম পাউলিন কিপগেন, চেয়াৰমেন কুকি গাঁওবুঢ়া এছ'চিয়েশ্যন কাৰ্বি আংলঙৰ। মই এই দুষাৰ কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ। কেইদিন আগৰ পৰা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত এই যে কাৰ্বি লামেট আমেই তৰফৰ পৰা কিবা এটা আমি হাৱা বাতৰি, হাৱা বাতৰি নহয়, এই বাহিৰৰ বাতৰি আমি শুনা পাইছোঁ যে মণিপুৰৰ কুকি ৰিফিউজি হাজাৰ হাজাৰ মানুহ আহি থকা বহা ব্যৱস্থা হ'ল বুলি আমি এটা খবৰ পালোঁ। সেই বিষয়ত আমাৰ CM ছাৰে সেইটো হয় নে মিছা, হয় নে সঁচা বুলি আমাৰ কুকি গাঁওবুঢ়াৰ ফালে এটা খবৰ দি 28 তাৰিখত মোৰ লগত মোৰ লগৰীয়া গাঁওবুঢ়া 50 জন আমি লৈ গৈ তাৰ চেম্বাৰত কুকি CSO, Kuki National Assembly, Kuki Student Organization মিলি আমাৰ CM sir চেম্বাৰত মিটিং পাতিছিলোঁ। আমাৰ CM sir Tuliram Ronghang ছাৰে সুধিছিলে যে হয় নেকি এই খবৰ বা এনেকুৱা যে কাৰ্বি আংলঙত এনেকুৱা মণিপুৰৰ মানুহ যদি সোমাই থকা ব্যৱস্থা হয় নে বুলি সুধিছিলোঁ। মই থিয় হৈ সঁচাকে আমি ক'লো, ছাৰ, সেইটো মিছা কথা। আপুনি যিটো শুনিছে সেইটো বাহিৰৰ কথা। যদি হাজাৰৰ মানুহ যদি আহি যায়, আমি থকা ব্যৱস্থা আমি কেনেকুৱা কৰা যাব? সেইটো মোৰ চিন্তা। যদি হয়, তেতিয়া আমি আপোনাক জনালে হয়। আপোনাক নজনাকে আমি এক দুপ ভাত খুৱাবৰ কাৰণে ইমান হাজাৰ হাজাৰ মানুহ আমি কেনেকুৱা বহাব দিম? সেই কথা আমি একেবাৰে মিছা কথা হয় বুলি আমি ছাৰসকলে জনালোঁ। আমি আকৌ ক'লো যে হয় বাৰু, যোৱা বছৰ মে', জুন, জুলাই মাহত ঘটনা আৰম্ভ আছিলে। সেই সময়ত কিছুমান আমাৰ কুকি মানুহ মণিপুৰৰ পৰা পলাই আহিছে কাৰ্বি আংলঙত। সুখানজানত বা দুই ঘৰ বা মাঞ্জাত তিনি ঘৰ, তেনেকুৱা এক দুই সপ্তাহ বহি তাৰ নিজৰ পৰিয়াল তাত মিজোৰামত ঘূৰিলোঁ। তাৰপিছত আজিলৈ কোনো আমাৰ আলহী হিচাপে ৰিফিউজি কোনো আহি পোৱা নাই। আমি ইমান লগে আমি কৈ দিলোঁ ছাৰ লগত। ছাৰো ভাল পালোঁ, ছাৰ মানে আমাৰ CM Tuliram ছাৰে। ইহে ভাষণ দিলোঁ এটা, কাৰ্বি আংলং জিলাত আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউল মানুহ যিমান লৈ আছে একো আপত্তি নাই। বাহিৰৰ প্লেন মানুহ, ক'তবা বাংলাদেশৰ, কোনোবা বিহাৰৰ পৰা, সিহঁতৰ কাৰণে থকা ব্যৱস্থাটো দিয়া হ'ব নালাগে। আৰু ছিক্স শ্বিডিউল মানুহ যদি হ'লেও মণিপুৰৰ পৰা অহা কুকি মানুহ, তেওঁ মণিপুৰৰ মানুহ হয়, আমি সেই ইয়াত থকা ব্যৱস্থা কিয় দিম? হয়, দুখ কষ্ট সময়ত আহিছে, থাকিব দিয়ক। তেতিয়া সিহঁতৰ জেগাত যদি শান্তি হয়, ঘূৰি লৈ যাব লাগে। তথাও আমাৰ ইয়াত পাৰ্মানেণ্ট ৰেচিডেণ্টটো দিব নালাগে বুলি ছাৰক ক'লোঁ। সেইকাৰণে আমি সেইদিনা আমাৰ CM sir লগত আলোচনা হৈ ইমান কপাৰেশ্যনটো হ'লোঁ। হ'লেও আমি লাষ্টলি এটা কথা কৈছোঁ, যদি ছাৰ, মই এটা গাঁওবুঢ়া চেয়াৰমেন হয়, আপোনাৰ লগত থকা বহা 50 জনৰ আমাৰ গাঁওবুঢ়াৰ লগত আমি যিটো ভাষণ দিছে, আপুনি যদি বাই চান্স অবিশ্বাস হৈ যায়, তেতিয়াহ'লে ক্লেৰিফিকেশ্যন এটা কমিটি বহাম। সেই কমিটিত গাঁওবুঢ়া হ'ব লাগিব, কুকি ষ্টুডেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যন হ'ব লাগিব, ARO department হ'ব লাগিব, কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন হ'ব লাগিব। জইণ্ট টিম বনাই যদি লাগি যায়, যদি আমাৰ এনেকুৱা ৰিফিউজি যদি থাকে, বিচাৰিবলগীয়া হয়, এটা ক্লেৰিফিকেশ্যন টিম বহাই পেলাই চাই লওক বুলি আমাৰ মীমাংসা হৈছিলে। তথা আমি আজিকালি কি হ'ল জানো, যোৱাকালিলৈ গোটেই পাহাৰত KSA বিলাক গৈ ফুৰি আছে, এনেকুৱা বাহিৰৰ মানুহ আছে নাই বুলি সোধা পোছা কৰি আছে। মোৰ অলপ মনটো অলপ বেয়া লাগিল। CM sir লগত ভালদৰে মীমাংসা হোৱাৰ পিছত অকলে KSA কিলে গৈ ফুৰা কৰিছে। পিছত অবজা অবজি যদি হৈ যায় পাহাৰত, ৰিস্ক কোনে ল'ব? মই সেইটো অলপ বেয়া পাইছোঁ। তথাও আজিলৈতো আমি ক'ব পাৰিছোঁ, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত CM Tuliram Ronghang ছাৰ চেম্বাৰত আমি গোটেই গাঁওবুঢ়া মিলি CSOৰ লগত গৈ কথা আলোচনা হয়। তাৰপিছত আমাৰ একো মীমাংসা এক হৈ গ'লে। এতিয়া আজিলৈকেতো আমাৰ হিচাপে আমাৰ কুকি এলেকাত এনেকুৱা বাহিৰৰ মানুহ, আলহী বা ৰিফিউজি কোনো নাই বুলি আজিলৈ আমি চাফাচেণ্ট এটা কথা কৈ দিছোঁ। বিশেষ আমি ইমান কথা কৈ নাযাওঁ, যদি কৈ যোৱাৰ মাজত কিবা ভুল হয়, আমি মাফ খুজিছোঁ। ইমান লৈ মোৰ সময় সামৰি, ধন্যবাদ। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.